Chahi hoba cherauba numit ko cherauba numit ki sisina akhoi kaino ko leibak pokpa mi ko leibak pokpa mi ki oina yengase kari haina lake haina ko sidalai sege ending recharging reflection haina la ko slide hadi problems kumba kai gumba leragati loshilla aga amuk haitara ko amuk haugalakpa anoba mangal gumba lakpa dumai taraga piri ko sila ise maga akoina hadi winter ina haira ko card se diga winter se loira matungda amuk hadi mayon chongbo ko matam haiba mo oire ina ko aduna lakadori ba chahi se agi damakta yamna hadi mapan sarakadaba mayon chonggadaba chahi ne haina damaina khanbiyo ko sisina leba pokko ko angangwa machu muslai ko asida leise koigi bird se haitara ko check se angangba ma lera ko aduna just drop heart red machu ahum katang drop thada biramo comment ka ida leina ko sum ai gi sigi energy se receive tawna bagi damakta ko thank you